Luku chongraidani raidano rwgwi kwchang kwchang khai lahar kasuwi manthaino sanwi strike khlai tongmani a kwthar samungno, phiyaba sak nangya khai khoroksa haphangni sebuk khlai tongnai bini ri khulugwi sakolom phunugwi kwlangmani patimung bai belai kheno selengjak laikha tai lachima singcha samung tang phunukha a sebuk khlainai twtwi hwnwi seja laikha Mungia kami amchai. O patimung Mungia kamini lahar kotor kasumani jagao omo hai wngmani bai luku chongraidani o samung kwtharno sak nangya khe phunukha tai lachimani rwkha hwnwino borok Mungia kami thanao case rwlaikha o lahar kasunai lukurok. Khwnai naidi o lachima singcha kok. Abono twi tumungno damdok jorani bisingo o sakolom phunuknaino romya hwnkhe khwna sonini bisingo tei philasa kotor choba wngnai hwnwi hojak rwkha o civil society ni adongrok. Jotto Tripura rajyoni Tiprasa saimano je tini Tripura Social Society bai bondo dagukjak. Obo bondo no riksaino tini Mungia kami National Highway o tini kwchang kwchang babe je highway bondo khlaijakmani abo bondo tuli tongmani jorao sabo ba bo jagani dophani hodani seleng eba dophani ni kelenkari borok tini oro themaram bo borok je aro bondo khai tonglainai nini picketers rokno bini sakni private part phunugwi je bo oro tini hoda dophao khapia samung tangmano selemung yapharwi chwng tini Mungia kami PS o phaiwi chwng bini mungwi FIR ma khlai phaikha. Thanao chwng obono saka je 6 ghonta ni bisingo jodi bo bono sei borokno romwi twlangya hwnkhe chwng phainai salo khwnani bisingono chini teibo kotor kaisa choba chwng chengsai rijaknai. Hambai. Police ni bwkhaktwi tamo response? Police o kokno saka je bini mung chwng riphaikha, sei bektini bumung chwng todonto khaiwi police sao tini ni bisingno bono chwng romnani eba bono chwng maja rinani borok chaitoknai hinwi. Chwng police no o kokno saka jodi tini bising romya, 6 ghonta ni bising romya hwnkhe chwng khwnao teibo andolon kotor khlai rijaknai. Acha, norokni je tinini lama kasumung ya khe ba strike dagokmungo tabukse jorotwi haste haphang ni bwkhaktwi kunu abono guruttopurno riwi rogo kunu message rok obo hai koktwma rok phaikha? Tabukse jorotwi.